Hasil kerja kita pada hari ini. Mantap. Enggak nengok lagi ini berarti ini. Tengok kami loh, dusun 5, dusun 6 ini rajin, ini dusun 5 enggak nih, gimana para berarti? Debit air Pangkalan Pasuk ke atas. Walaupun kemarau sampai siwa bulan tidak pernah kering. Pangkalan Pasuk walaupun kemarau saya 6 bulan. Wah ini mak kurang. Tangalir. Jarah sejak zaman ni sampai mak junjungan. Ya. Tuyuk turing ni han. Ya. Siapa si mandiri jadi pasti ngajongnya ke atas. Pangkalan. Ya. Pangkalan ni Bidadari. Zaman skala berak. Ya, mantap. Oh, selesai kita hari ini.